Mon malapel, on y a la Huma, Mulifi, Arcadi 30 September, Sonela, Urawana, I'm a malapel, after the play to the pot, Afuten, Arawi Puson, Abubaka the Tampa, Ligamer, Mangwana, after the play to the pot, one first board, after the play to the pot, second board, play to the pot. Habatarabo Kuten, Ramwana, Waboka, Malumate, Uswanama, Mangwana, Wadureta, first board, Ubinaburankana, second board, Wicholita. Kitamaiso, Yamuhutama. Yole, I see Mobutana, Banakiba Badilahas, Bahumanera, Badilahas, how the Monana, Utamegate Zebras, Umwana Tarel, Kira Kalam Mogonata, Salana Guru. Kutu amwana ina best to bed. Na itibolo haita mwale mwa butwana. Utameke tisabura 12 years. Mutu hapa meke tisabura 12 years. Umwana kalipari no kutoza. Mitwani hasa ikutu. Hauta na kwa South Africa. Hawitala kote mutu yoke Dr. Kumalo. Utameke bafana 4 years. Witala ile muhumi wadi na lady. So bambatu. Baba yangu haba nabalo na itwanelo. Baba Witala dikele yame ala mwana ba le form 5 mwana eneyo ka go dipuso a dom kraga ke a point 16 hata mwana o tsantse go na le 36 points go rae ko tertiary mwana o le aka tsaya design and technology a tsaya A star dom kraga ya mo lata ha tsena 36 points e mo latela ko mo China o tala mo nela se wa goe aba ma koronya shopo aba rule be go ba ga rona ba botshabelo ba tswanteng o ba re ba tsene ba reke tantale tena reke ma dipendi tena reke diandale tupla 50 boti tena reke toulo ma sidi ya chama gelele ne te pera ma reke ino mo mwana wa ti aka bereka ha swale ntsi ba mo ko ha ela usa Ura la sa woni ngaka udi kuloga la tselo batangaka monna mo ngo itetso a toka wa re bile mo talent ka pe sipe posa monna yo sini dile go bala kiringa dingaka di bala di tupu mo milite malaba ba tu ba ko panesi jara taile mo hela ha honna bora mo talent ha go bora banya pesa Hago na bora di tapelo, hago na bora medelin. Ino gore rote ja kare fori de la eniana. Rife military harugaling. Nageta gona ta kweta. Yo ta sivina, yo ta swapom, yo ta bubirwa, yo ki musioni, yo ki muroma, yo kwanga kasito, yo ki musangoma, yo gari sene ene ki mutela ale kwaitu. Kota ornar ne kiraya. Maloba, raveri bisaji kidiki, ene mutata utuwa. Atele le koko la ba la rudi le ba bangwe hatir to le kurisa gore la tsela kaela be ba na ba tire ba ko na le ko na ke tsante ka la tlesen to park station kirigilo tare ba go tsuri li tse gore la tsela kaela le sa yetso gore ja no li pohe mosaji ai pohe ka chali li thao pele gore ha mongwe a tlhokahala a tsubiwe kana e senjalo le thata ga ne mo libiteng ha o bulukile yo mo ata buluke ha go di mo ga gago he na monna wa re batho ke batla ke le bolelle ta tsile no ha lo lona ba tikweist le rata go tsubia nna ke tsubiwe dombola ga ga ka ntima le ha se ke tsira le disu ha ke tata ga ne lo pe mo libiteng la akanya ha ile gore ke toka hala ta tsile ere ke bulukiwa weekend eta go bulukiwa kirikile aba ba go di mo ga menga tsoga ha ke tata ga ne lo pe ba tali vitala ha te kana ba jira madi a batho ha le na kale gelele te ga tsaba ne la tsa ga go di kolot o ta ba ga na go tsoga nna ke le go tas ke mo ringa le ka ha ke tata ga ne lo ba na ba lona ba go ta mo China go ta go la galant house na go galant we tell them to be la pela television ntse gote le la ba se makaleng ka ta utsena go budalant batho ba go bona o dilo phakant ka mo so ba se motho a go bone kae na ra se go manne o ke go bone kae o ntse re nya o mpone ko le so bana mme a se ko le so mo television mo phakant e bile o lela o ka nna le seriti